أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъ щвана къоабилеб масъалаялде. تناقض في الانتساب, интисаб гьабиялъулъ танакъуд гьаби. تناقض في الانتساب, цониги бакӀалде, ай цониги чиясде гӀунтӀизабиялда жаниб танакъуд гьаби. فينتسبون إلى إبراهيم عليه السلام, гьез абула, жал Ибрагьим аварагасул диналда ругела, وإلى الإسلام, исламалдеги интисаб гьабула гьез жалго, ай исламалда ругела жалила абула гьез, مع إظهارهم ترك ذلك, амма гьез загьир гьабула буго Ибрагьим аварагасул диналдасан жалго гьечӀолъи, والانتساب إلى غيره, Ибрагьим аварагасул дин гуреб цогияб диналда жалго рукӀин гьез загьирги гьабула буго. Ай кинаб къагӀидал? Гьез кӀалалъ абула буго, ниж Ибрагьимил миллаталда ругела, исламалда ругела, амма хъанчазе лагълъи гьабула буго. Амма Аллагьасул сифат хъанчазе кьола буго, гьел руго загьирияб куцалда гьез цогияб жо гьабула буго, кӀалалъ цогияб гьабунаниги. Гьелъ агьлусуннаялъул игӀтикъадалдасан ккола, кӀалалъ абулеб жоялда гьале гьаб къаркъалаялъ жаварихӀаца гӀамал гьабиги. ЖаварихӀаца гӀамал гьабичӀонани кӀалалъ абураб жо цохӀо, гьев инсанасе гӀоларо, гьесул гӀумруялда гьеб жаварихӀаца гӀамал гьабизе рес бугогӀан заманалъ. Гьелъ абула буго гьаниб, дол кафурзабаца абулеб букӀана Аллагь цо вугела, ай кинабниги жо бижарав, кинабниги рубубия Аллагьасе кьолаан доз. Гьеб кинабниги гьабулеб букӀана доз, амма хъанчазеги лагълъи гьабула букӀана, доз щиб жо абунаниги доб дозухъа къабул гьабичӀо щия-щия гуронани доз ширк гьабиялдалъун. Гьеб буго гьаниб баян гьабула бугеб жо Шейхул Исламица. Хадуб абула буго 21-абилеб масъала, صرف النصوص عن مدلولاتها, ай далилалдасан нусусал дорехун цӀай. Ай жиндирго букӀине кколеб бакӀалдаги течӀого, жадаего бокьаралъуе далилал цӀай. تحريف كلام الله من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. ТӀадегӀанав Аллагьасул калам хисизе гьаби, гьезда бичӀчӀун хадусала гьезда лъалаги букӀаго. ولكم في هذا العصر، ولكم في هذا العصر من هو على شاكلتهم. Гьаб заманалда кигӀан гӀадамалха ругел, гьебго сифаталда ругел, يصرف النصوص ويؤولها إلى ما يشتهيه من الأهواء. Гьез нусусал жадаего бокьухъе таъвилги гьабула, жадарго гьаваялда рекъун гьел хӀалтӀизеги гьарула. Ай кинаб къагӀидаялда? Гьезда лъала хӀакъаб жо гьадин букӀин. Гьезда лъала батӀулаб жо гьадин букӀин. Амма жинцаго абун борчӀараб рагӀи бергьинабула буго, добасан бахъун, гьаниса бахъун нассалги росун. Гьедин. Ялъунани, гьесда лъала живго вугев нух мекъияб букӀин. Амма гӀадамаца щиб абилеб, дун гьадин вукӀана, гьанже хисани щиб абилеб, дун гьалдаго чӀела абун доб бергьинаби. Ялъунани, гьеле гьел батӀулал нассада тӀадги чӀун, хӀакъаб жоялде игӀразги гьабун чӀун вугонани, гьевги гьелдего ккола. Гьаб заманалда гьел гӀемералги ругела абула буго шейхас, гьел цингиги щибаб нас жинди-жиндир бакӀалда лъела, гьечӀеб таъвилги гьабун, диего бокьаралъуе добги хӀалтӀизабичӀого. Ай, салафаца таъвил гьабун батанани, долъул таъвил гьабила, салафаца таъвил гьабун батичӀонани, долъул таъвилги гьабиларо. АсхӀабзабаца гьабухъе, кинабниги тезеги тела, асхӀабзабаца иман лъохъе, гьединго нилъеца иманги лъела. Амма гьаниб мурад гьечӀо шейхасул гӀакъидаялда хурхарал масъалаби, гьаниб мурад буго фикъгьиялда хурхарал, гьединго ахӀкамалда хурхарал масъалаби. Хадуб 22-абилеб масъала. ТахӀрифул гӀулама ли кутубиддин, гӀалимзабаца диниял тӀахьал хисизари. Ай, диниял тӀахьал хисизари гӀалимзабаца, гьеб буго ягьудиязул сифат. Гьанже нилъер гьаб заманалда ругецаги байбихьула буго хисизабизе. Ай, дов цо имамасул рагӀи босизеги босун къотӀ-къотӀула буго, жиндиего бокьараб факъаралъула буго. Гьеб жо буго тахӀриф гьаби, тӀехь хисизаби буго гьеб жо. Мисалалъе босун, Къуръаналдаса босизеги босун цо аят дица лъола буго: «Вайлул лил мусаллин», как барал чагӀазе жужахӀалъул цӀа бугела, как базе бегьуларила. Гьединаб жо инсанас гьабизе бегьуларо, гьеб буго шайтӀанияб гӀамалги. Къала Аллагьу ТагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Ва мингьум», гьездасан ругела, лъидасан? Ягьудиядасан. Уммиюнал ругела, уммиюнал руго гӀавамал гӀадамал, ай цӀализе лъаларел, ай Тавраталдасан гӀелму лъаларел гӀадамал. Ла ягӀламунал китаба, гьезда Таврат лъаларила. Илла амания, ай гьезда лъалеб жо бугела, гьезухъе кьураб, ай гьезул гӀалимзабаца гьезда бицарал гьерсал. Ва ин гьум илла язуннун, ай гьезда гьезул зан гуронани гӀелмуги гьезул гьечӀела. Фавайлун лиллазина, фавайлун, ай гӀазаб бугела гьезие, вайл абураб кьал бугела гьезие, лъие, лиллазина, гьединал гьел гӀадамазе, яктубунал китаба биайдихим, жадарго кверадалъун тӀехь хъвалел, ай жадаца хисизе гьаболеб, Таврат хисизабулел гӀадамазе, сумма якъулуна, цингиги абулел, ай жадацаго хисизеги гьабун, хисбасги гьабун, гьаза мин гӀиндиллагь, гьаб бугела Аллагьасдаса. Лияштару бигьи саманан къалила, гьелдалъун гьезие бокьана, гьаб дуниял бичун босана гьез. Ай, лияштару бигьи, ай ахираталдалъун бичун босе, ай ахират бичана гьез, саманан къалилан, дагьаб боцӀиялдалъун, ай гьаб дуниялалъухъ. Фавайлун лагьум, гьезие вайл абураб кьал бугела, гӀазаб бугела гьезие, мимма катабат айдихим, гьез гьеб квералдалъун хъвараб жоялдалъун, гьеб сабаблъун, ва вайлун лагьум мимма яксибун. Гьезиеги бугела вайл абураб кьал, гьеле гьеб ришват босиялдалъунги. Ай, гьаб бакӀалъ баян гьабула буго. Доз доб хиси-баси Тавраталда гьабула букӀана щиб жоялъе гӀоло, ришваталъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло. Гьезие жужахӀалъул цӀа бугела гьеб хиса-баси гьабиялдалъунги, гьединго гьеб ришват босиялдалъунги. Ва ман назара ила къудати гьаза заман, щив чи вугонаниги жив валагьанани гьаб заманалда ругел къудатазухъ, ва ма талагӀабу бигьи минал ахӀкам, гьаб исламияб хӀукмабазда гьел расандила ругеб куцалъухъе нилъ балагьанани, ва сарфун нусус ила ма тагьвагьу анфусугьум, жадарго нафсада рекъун, Къуръан-хӀадисги гьез талкават гьабула бугеб куцалъухъ нилъ балагьанани, ва табдилул хӀакъ ва ибтӀалугьу, хӀакъаб жо хисизабулеб куцги, хӀакъаб жо батӀул гьез гьабулеб куцалъухъги нилъ балагьанани, сундуе гӀоло, бима яналунагьу минар риши, ай, ришват, гьезие кьолеб ришват сабаблъиялъе гӀоло. Ва гъайру залика мимма гӀалайгьил явм, гьеб гуреб цоги-цогиял жалги жакъа гьарола ругел, гьединал гьел гӀелмуялда жал ругела абулел гӀадамаца, тубайину лагьу мин залика бахӀрун ла сахӀила лагьу, гьелъ баян гьабулела ралъад, жиндир рагӀад гьечӀеб. РагӀал гьечӀеб, ай гьедин гӀемерлъун ругела гьединал гьел гӀадамал, хӀакъаб жо батӀулаб жоялда хисарал, хӀакъаб жо бахчизеги бахчун батӀулаб бергьине гьаболел, жадарго гьаваялда хадурги лъугьун, хӀакъаб жо добехун хъурщолел, гӀадамазе хӀакъаб жо баянлъизеги бокьичӀого хӀакъаб жо бахчолел, щия, хӀакъаб жо баянлъананани, гьезул авторитет хола, хӀакъаб жо баянлъананани, гьезул боцӀи далъула, хӀакъаб жо баянлъананани, гьезул дуниял нукъсанлъула. Ай, гьесул я абураб рагӀи бортола буго, гьесие бокьола дунелагоан вукӀине. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула буго: «АрбагӀатун мугьликатун лил гӀабди», ункъго жо бугела дир лагъ гьалак гьаболеб. Гьелда гъорлъан буго я аби, ана, нахӀну, ли, лана, гьаб ункъабго рагӀи буго лагъ гьалак гьаболеб. وهكذا بعض المبتدعة وغلاة القبور, гьединабго къагӀидалда руго цо-цо бидгӀачагӀиги, гъулатул къубурги, ай, хабалазе лагълъи гьаболелги. Ай, гьаниб абула буго, цо-цояла абула буго гьаниб, цо-цояла абиялдалъун мурадги буго гӀемерисел, киналниги гуреб. Ай, цо-цо бакӀалда баб хӀалтӀизе гьабула гӀемерисезе, цоги бакӀалда кул хӀалтӀизабула гӀемерисезе. Добги хӀалтӀизабула бакӀалъулъги балагьун, ситуациялъулъги балагьун. وقد بين حالهم في غير هذا موضع, гьезул ахӀвал-хӀалги баян гьабуна дица гьаб гуреб цогияб бакӀалда. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьадиназда гъорлъан рукӀунгутӀизе. والحمد لله رب العالمين.